memorize te g'a hk'e shaw, a nyi dawˇ g'a hk'e shaw leh, oˇ ve awˬ to chi ve a mehˆ leh, hk'e ve yaꞈ nyi lo awˬ lawn maˇ nyi dawˇ g'a te g'awˬ, Jesus is unchanged k'oˆ ve mehˬ. Jesus is unchanged k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ maˇ peˬ maˇ pa k'oˆ leh mehˆ ve Yeˍsuˆ maˇ pa haw k'oˆ ve awˬ lawn dawˇ g'a yaˇ. Jesus is unchanged. A ve le teˇ hpaˍ-oˬ, chaw kaˇ ve k'oˆ ve, to all of us unchanging, changing each and every day. A ve ngaˬ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, pa sheˆ sheˍ tiˉ mehˬ. Pa k'ai sheˆ sheˍ. Teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, a nyi pa k'ai sheˆ sheˍ cawˬ ve yaˇ-oˬ. Awˬ lawn ma teˇ maˇ a nyi a htoꞈ pa sheˍ le. Awˬ lawn chi g'a hk'awꞈ ca dawˇ k'o, a nyi example awˬ lawn dawˇ k'o shaˍ leh, a nyi pa sheˍ dawˇ le, a nyi pa sheˍ a nyi change te sheˍ, a nyi awˬ tiˍ chehˇ sheˍ. Nyi heˆ g'awˬ a shu hk'aˬ chehˇ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Teˇ a ca ce ce sheˍ hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ ve awˬ lawn ngaˬ testify te gaˇ sheˍ, ngaˬ chehˇ cawˬ a sheˍ leh, teˇ maˇ ngaˬ chi hk'oˆ na le, awˬ lawn maˇ chehˇ sheˍ, awˬ bon G'uiˬsha te lo k'oˆ sheˍ. Lehˬ, ngaˬ chi hk'oˆ na lo maˇ k'oˆ hk'e taw te, ngaˬ ve a shaˍ leh k'oˆ hk'e na awˬ hk'e leh, hk'e k'oˆ ve le ve te chehˇ la maˇ te leh, ngaˬ lo maˇ k'oˆ hk'e taw mehˬ. Hk'e te a hk'aˇ lo maˇ lonˉ hk'e te k'oˆ hk'aw ve naˍ, mvuhˇ teˇ kaˇ chehˇ sheˍ. Hk'e te teˇ pawˆ na na hawehˇ hawˬ awˬ tiˍ chehˇ sheˍ. Na hawehˇ te a yaˇ teˇ pawˆ hpaw la leh, na yuˬ teˇ htawˇ nehˬ chehˇ a leh, miˇ miˇ lo chehˇ a leh, na kuˬ lo lo chehˇ a leh, na lo hpehˇ kaꞈ awˬ ngaˬ hk'e teˇ geh chehˇ la leh, awˬ lo meh leh te lo na hk'aˇ nawˬ chehˇ a leh, chaw lo meh kehˉ chehˇ lo chehˇ sheˍ. Ha lawˬ, oˇ ve htaꞈ ve chehˇ k'oˆ ve lehˬ, mvuhˇ kiˇ lawˇ chehˇ k'oˆ ve, maˇ shiˍ mvuhˇ kiˇ leh naˍ leh, a nyi ca chehˇ te htaˇ lawˇ kaꞈ haˉ paw leh chehˇ sheˍ, lawˇ kaꞈ awˬ meh meh sheˍ. Hk'e te a leh, hpaw leh mvuhˇ na kiˬ awˬ chehˇ sheˍ leh, na kiˬ na kiˬ cawˬ sheˍ, na kiˬ a chehˇ sheˍ. Yaꞈ leh, la leh maˇ yuˬ htaˇ ve teˇ hkanˇ awˬ geh sheˍ leh, nuˬ taˇ awˬ chehˇ sheˍ. Yaꞈ teˇ hkanˇ awˬ chehˇ sheˍ, teˇ hkanˇ awˬ k'oˍ a leh, hpaˇ naˇ neˇ hk'oˆ chehˇ sheˍ, hpaˇ naˇ neˇ hk'oˆ te a leh, yuˬ htaˇ awˬ chehˇ a leh, vaiˍ shehˉ le la sheˍ. Ngaˬ ve awˬ ngaˬ hk'e le sheˍ yaˇ hk'e le maˇ, hk'e nyi heˆ ve, chi choˬ e sheˍ maˇ shiˍ a shu hk'aˬ chehˇ cawˬ naˍ leh, vaiˍ shehˉ le gaˬ te htu la ve hkanˇ ve awˬ hk'aw gaˬ te htaˇ, address le la maˇ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw, North East awˬ chehˇ sheˍ, Renault awˬ chehˇ sheˍ, Highland awˬ chehˇ sheˍ, hto la le chehˇ sheˍ, hto la le shehˉ kaꞈ gaˬ ve htawˇ te tuˬ leh, paˍ taˇ paˍ yaꞈ k'aw heˆ te leh, chaw hk'oˆ maˇ nawˇ yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa k'aw yaꞈ k'ai k'ai ngaˬ yaꞈ pa sheˍ te leh, yaꞈ nawˬ Yeˍsuˆ sheˍ, ngaˬ teˇ chi teˇ mawˇ laˇ sheˍ g'aw yaꞈ ngaˬ dawˇ ve, hk'e te ngaˬ yaꞈ miˇ ngaˬ k'oˆ sheˍ a k'aw hpaw ve k'oˆ sheˍ, hk'aˬ bawˆ le k'oˆ meh, fashion lo hpaw ve ca k'awꞈ sheˍ ve, a pa teˇ maˇ bu kaˇ te chehˇ leh, iˉ kaˆ le te chehˇ leh, retire meh lo ve, ngaˬ ve hpaw maw yehˬ retire kaˇ te lo, 65 gaˬ ve, ngaˬ g'a naˇ sheˍ te ve k'oˆ gaˇ meh, meh taˍ k'oˆ ve nawˬ teˇ hkawˇ geh laˇ k'oˆ a dawˇ leh, kehˉ kehˉ ve, k'oˆ htaꞈ nawˬ maˇ kehˉ te leh k'oˆ, pa taˇ pa te leh, hk'e cawˬ te, hk'e te leh, hk'e ve, ngaˬ teˇ chi lehˬ, shawˍ vaiˍ shehˉ le awˬ hk'aw lo, Nigel White Clinton ve teˇ maˇ laˇ sheˍ address te, address pa taˇ pa yaꞈ k'awˇ te te leh, meh chehˇ la sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ a nu ve chehˇ kiˇ pa sheˍ, awˬ leh yehˬ naˍ baˬ pa sheˍ, telephone le pa sheˍ yaˇ, cell phone le pa sheˍ lehˬ, pa taˇ pa te a meh ve house phone maˇ cawˬ hpehꞈ yaˇ. A meh ve generation awˬ hk'aw lo a nyi house phone maˇ loˍ law. Hk'e pay bill leh, waste your money paying every day, every month leh, you don't need that house phone. My wife teˇ yanˇ cawˬ, ngaˬ teˇ yanˇ cawˬ ve hk'e leh, lehˬ hk'aˬ lo ve teˇ ngaˇ piˍ shawˉ le contact teˇ g'aˇ ceh, yehˬ lo ve leh yehˬ leh cell phone maˇ cawˬ ve, yehˬ lo chi ma chehˇ ve shu teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ complain complain te shawˉ leh, lehˬ hk'e le cell phone ve hk'aw cawˬ le gaˬ ve, hk'e le nuˇ ve le awˬ hk'aw la. Hk'e ve telephone le kaˇ piˇ hk'e te hk'e te cawˬ yaˇ-oˬ, a nyi chehˇ sheˍ te yanˇ htaˇ lehˬ, hk'e ve pa sheˍ awˬ chiˇ le pa sheˍ a nyi, a meh htaˇ ve a htoꞈ caˇ le g'a hpehꞈ leh, hk'e le a meh ve, hk'e ma cawˬ caˇ maˇ hpehꞈ a meh htaˇ ve caˇ sheˍ awˬ ceuˬ, a htoꞈ te leh k'oˆ ve, mawˇ sheˍ leh meh leh, mawˇ sheˍ pa taw, dawˇ sheˍ le dawˇ maˇ g'a, caˇ sheˍ le hk'e ma cawˬ a meh htaˇ ve hk'e taw cawˬ awˬ caˇ maˇ hpehꞈ cawˬ leh awˬ chiˇ pa ve cawˬ. A meh htaˇ ve awˬ hkeh nuˇ, awˬ hkeh geh leh g'aˇ uiˍ ke ve awˬ hk'aw taw ma le shawˍ heˆ la lehˬ, ve nuˇ dawˇ, nuˇ dawˇ leh ve g'aˇ uiˍ g'aˇ uiˍ k'oˆ ce leh, oˇ k'oˆ ve meh jaˇ. Mountain Dew le, Mountain Dew ve le dawˇ maˇ lo g'a lo meh leh, a yoˬ, oˇ tcuh hk'e taw ve law. Hk'e le a meh dawˇ maˇ ce, soda ve very bad ce leh, soda g'a yaꞈ kaˇ hk'e dawˇ ce. Hk'e peꞈ hk'e k'oˆ yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve, caˇ shiˍ dawˇ shiˍ ve peꞈ leh a nu ve behave leh, dawˇ hk'aˇ ve peꞈ yaw k'o htaˇ ve, chaw yaˇ htaˇ ve maˇ yeˇ hkanˍ meh. A ceh te ve henˇ g'aw leh k'oˆ ve shu, laˇ kuˬ ve, laˇ kuˬ sawˉ ve a nyi hpaˇ g'awˇ sawˉ leh henˇ cawˬ. Chi hk'aˇ ve laiˬ pawˆ henˇ daꞈ ve, henˇ ve teˇ pawˆ pawehˇ g'aˇ chehˇ ma. Teˇ pawˆ pawehˇ maˇ g'aˇ awˇ chehˇ la leh, yuˬ kiˇ cawˬ ve ca k'awꞈ yuˬ sheˍ leh, mawˇ k'o hk'aw liˇ kehˬ kiˇ leh, ca chi mawˇ kehˬ ve, shu a laˇ oˇ ve g'aˇ cawˬ awˇ chehˇ la ve, hpiˇ behˇ daꞈ ve, awˬ hoˉ g'a leh g'aˇ ve mawˇ hpiˇ hpehꞈ ve, awˬ ma awˬ cawˬ chehˇ ve leh, hk'e ve behave leh hk'e le a meh awˬ g'a ti g'a mawˇ hpehꞈ leh, dawˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ ceh a ba ve cawˬ law leh, yaˇ nehˬ hpawˇ ceh awˬ ma te hpehꞈ ve cawˬ. Dawˇ yehˬ gaˇ yehˬ ceh leh, bon yaˇ teˇ hpehꞈ ceh pa taw leh, ngaˬ liˇ kehˬ ve chehˇ sheˍ law, hk'aˬ htaˇ suh tuˬ la, a mawˇ hteˇ ve lo nyi ma nawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ leh a htoꞈ k'oˆ la tuˬ la leh, ngaˬ ve leh te ve suhˍ taˍ laˬ taˍ sheˍ, bon maˍ tuˬ teˇ hpaˍ liˇ suhˍ taˍ laˬ sheˍ, hk'e te maˇ k'oˆ la mawˬ ve, mawˇ hteˇ ve, good morning leh maˇ g'a te ve, hkuiˉ teˇ ca g'a naˍ leh teˇ ca kawˆ dawˇ heˍ chaw yaˇ lehˬ, kehˬ pa taw hk'e pa taw, dawˇ yehˬ gaˇ yehˬ leh, behave ve leh a ceh daꞈ ve cawˬ meh. Nyi heˆ meh, young people teˇ hpaˍ behave maˇ daꞈ hteˇ ve, mawˇ laˇ mawˇ meh daꞈ law meh leh, daꞈ law. Taˇ dawˇ haꞈ, focus G'uiˬsha leh awˬ hk'e te la leh, dawˇ hk'aˇ oˇ hk'e te sheˍ pa e leh ve, awˬ to liˇ pa ve chaw. Awˬ kaꞈ htaˇ ve chaw hk'e ne naˇ leh leh, g'uiˬ le, pehˉ daꞈ meh leh, pehˉ geh meh ce le, leh Christmas te leh, sport te le, number one, number one leh g'a sheˍ leh, pawˆ ce le, pehˉ geh meh leh, maˇ pa hteˇ taˇ kawˆ hteˇ le, cawˇ maˇ cawˇ maˇ pa yawˇ maˇ hk'e kawˆ hiˉ ke nuˬ shu awˬ hpehꞈ leh, ngaˬ heˆ ve behˉ leh te chaw meh, k'awꞈ ca leh ngaˬ leh mvuhˇ paw ngaˬ hk'e k'oˆ e leh leh, laˇ ve maˇ pa yawˇ maˇ g'a ve leh, hk'e k'oˆ kehˬ g'awˇ e ha te ve, laˇ oˬ ve hk'e k'oˆ naˇ jaˇ ve k'o, hk'e le a meh awˬ te maˇ g'a oˬ, ngaˬ meh taˇ kawˆ leh yehˬ hteˇ g'aˇ te sheˍ, ha ceh nu te leh spy maˇ te sheˍ le, cawˬ chehˇ laˬ shu maˇ pa sehˉ a te sheˍ le, shawˍ hpaˇ chaw taˇ e hk'e te maˇ, hk'e ne a naˇ bawˇ hk'e to hk'e te maˇ nawˬ maˇ g'a hpehꞈ yaw meh. Hk'e ne, k'oˆ g'aw sheh ve k'oˆ e chaw, hk'e dawˇ te k'oˆ e, nawˬ chaw yaˇ le mehˉ g'a awˬ k'awꞈ htaꞈ hpehꞈ yaw k'oˆ e teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ e te g'a. A htoꞈ te leh nawˬ taˇ k'oˆ e hteˇ le nawˬ easy exercise te, nawˬ kehˉ ve shaw k'oˆ e. A yuˬ nyi g'a na te, kehˉ ve chaw k'oˆ e yaw teˇ pawˆ k'awꞈ te. Nawˬ exercise te, hk'e te teˇ ceuˬ ve awˬ ve, shiˍ pawˆ ve hehnˇ jaˇ chaw hk'e te nawˬ exercise volleyball dawˇ leh, ve morning exercise te leh, hk'e taw te ceˇ hk'e taw hk'e mehˆ te maˇ g'a ce nawˬ, nawˬ tawˇ te g'a leh te maˇ g'a ce. Hk'e te teˇ pawˆ maˇ heˆ leh paw vaiˇ k'o g'a ma awˬ maˇ pa te leh, paw vaiˇ hk'e lawˬ sheˍ awˬ hk'e lawˬ ve, a meh htaˇ leh hk'e ne, Yeˍsuˆ hk'e lawˬ ve ca te teˇ pawˆ leh teˇ pawˆ nyi piˇ ve hk'a htaˇ leh, te maˇ g'a maˇ pa te maˇ g'a. Hk'e te ngaˬ nuˇ paw vaiˇ k'oˆ ce, nawˬ ve volleyball dawˇ hpawˇ ve k'o ngaˬ te, mvuhˇ hpeˇ lawˬ leh k'oˆ ngaˬ heˆ la lawˬ volleyball dawˇ ngaˬ yawˇ k'oˆ ce. Teˇ g'aˇ nehˇ taˇ ve leh mawˇ teˇ g'aˇ laˬ leh k'oˆ ce ve law meh chaw, teˇ g'aˇ awˬ hoꞈ maˇ cawˬ leh, hk'e ve, a viˉ a paw sha te liˇ ve law lawˬ ve leh, htuˇ te paw sha te, a viˉ a awˬ kehˉ va te liˇ kehˉ te ve law teˇ g'aˇ laˬ oˇ chehˇ leh mawˇ teˇ g'aˇ laˬ ve leh maˇ taˇ ve mehˆ taˇ e te ve pa taw, hk'e teˇ g'aˇ hoꞈ naˍ maˇ cawˬ leh, caˉ kaꞈ paˍ maˇ cawˬ leh, maˇ te ve awˬ easy exercise ve ce, oˇ ve teˇ ceuˬ a nyi g'a te yaˇ oˬ leh, hk'e ve a nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ lawˬ hpehꞈ ve strength, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ lawˬ hpehꞈ ve a nyi g'a shiˍ te yaˇ. Cuˇ yiˍ liˇ maˇ cawˬ awˬ miˇ miˇ, a miˇ htaˇ ve ngaˬ nyi k'oˆ awˬ lehˬ laˇ k'o henˇ ve, ve leh k'oˆ chaw k'ai ve leh, mvuhˇ hteˇ ve htu hpeˇ ce nawˬ g'a htawˇ ca la k'oˆ meh. Yaˇ pehˍ k'oˆ leh henˇ k'oˆ yaw, a ma k'oˆ neh tuˬ laˇ leh k'oˆ taˍ la leh, henˇ ve leh a k'oˆ leh nawˬ tawˍ leh, nyi ma shiˍ awˬ laˇ k'oˆ ma, ngaˬ henˇ yaw leh, hpeuꞈ haꞈ ve leh, ve saiˉ ve leh, mvuhˇ hteˇ ve htu hpeˇ ce shaw ciˇ a yaw, e leh oˇ g'a leh ka daˇ ve leh, k'oˆ awˬ htaˇ ve maˇ g'a ve, maˇ hpehˇ sheˍ awˬ g'a ve hpehˇ ve hk'e taw maˇ nyi k'oˆ yaw, cuˇ yiˍ ve hpaiˍ jaˇ k'oˆ yaw hk'e le a meh awˬ, a moˍ teꞈ htawˇ k'oˆ a leh nuˇ hteˇ ve maˇ dawˇ nawˇ hpehꞈ yaw. Chi ve awˬ lawn ve naˉ leh chi htawˇ leh, decrease hpehꞈ ce, awˬ ve nuˇ ehˍ ce leh, kehˬ ve sheˍ sheˍ, a nyi kehˬ ve sheˍ sheˍ a nyi awˬ hiˆ g'a shiˍ ce yaˇ oˬ. Lu liˇ pa taˇ pa yaˇ k'awꞈ te ce, ngaˬ shawˍ g'awˇ nyi lu liˇ ngaˬ ve awˬ chi a laˇ awˬ chi pa gaˇ ce leh, pa, k'oˆ maˇ daꞈ k'awꞈ pa k'awꞈ pa te, teˇ chaw mehˉ oˇ hk'e htaˇ pa ce teˇ chaw mehˉ a nyi chaw yaˇ leh leh, hk'e maˇ hk'oˆ teˇ ceuˬ nawˬ maˇ pa cawˇ sheˍ a, awˬ hpawˇ mvuhˇ maˇ taˇ pa meh leh, teˇ pawˆ pa leh te law law kaꞈ la ve leh, awˬ hpawˇ mvuhˇ maˇ taˇ pa. Teˇ pehˇ k'oˆ ce, oˇ ngaˬ suh ve mehˉ htaꞈ nawˬ hk'a taˇ ca mehˍ k'oˆ ce, oˇ hk'e k'oˆ ce mehˍ, ca liˇ teˇ geh taˇ zuhˆ k'oˆ ce leh, ca awˬ ca teˇ geh taˇ zuhˆ ce. ngaˬ suh ve taˇ caˇ meh k'oˆ ve. A yawˇ teˇ awˬ hpa awˬ hpa mvuhˇ maˬ ce dawˇ a k'awꞈ taˍ kuˇ laˬ ha leh, a mawˬ taˇ caˇ kuˇ leh, kuˇ a leh suh laˬ ce maˇ ve, ca mawˇ peˬ awˬ meh laˇ oˬ ce. Oˇ liˇ awˬ hk'aˇ miˬ htaˇ oˇ liˇ yehˬ awˬ yehˬ shehˍ ce meh. Bon yaˇ te kuˇ liˇ leh, hpa mvuhˇ maˬ ce g'a kuˇ laˬ ce law hk'aw ce k'oˆ leh taˇ caˇ e a. A yawˇ shaˉ hkawˇ te jaˇ leh, dawˇ haˍ jaˇ yawˇ. Nuˇ hk'e taˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha loˍ cawˇ leh yawˇ hk'oˆ ve meh htaꞈ hk'e le ca meh k'oˆ ve, ca liˇ hk'e le Hkriꞈ yaˇ ca leh, awˬ hawˍ a ha ce, awˬ yanˇ a ha ce hk'e le ca leh, bon yehˬ lo hk'e le k'ai, bon yehˬ cawˇ yehˬ hk'e le ve ga ve, shu loˍ sha hk'e le ga ve, ngaˬ naˉ lo chehˇ chehˇ a teˇ nyi ve, la ve k'awꞈ mawˇ daꞈ lawˬ. K'oˆ hk'e le k'oˆ ve laˬ haˆ. Hk'e ve yawˇ liˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'e le ca leh, bon yehˬ cawˇ yehˬ ka leh awˬ hawˍ liˇ ha, awˬ yanˇ liˇ ha leh community ha leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ sha hk'e te k'ai ce ca leh, bon kanˉ te kanˉ te ve cawˇ yaw lehˬ, teˇ nyi chaw maˇ mawˇ daꞈ liˇ naˉ lo chehˇ chehˇ a lehˬ, ngaˬ meh htaꞈ naˍ jaˇ leh kanˉ te ce, k'oˆ pawˆ e k'oˆ ce, nawˬ liˇ k'oˆ laˇ ce meh naˍ ce, k'oˆ gaˇ ce, k'oˆ gaˇ ce, yawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ca k'awꞈ liˇ k'oˆ leh meh ce, ngaˬ k'oˆ ce, a teˇ chaw meh k'oˆ, naˍ ce a teˇ nyi ve, shiˍ uˉ caˬ htaˇ liˇ teˇ pawˆ ve mawˇ hkiˬ shiˍ k'awꞈ hkiˬ shehˍ ce ve leh k'oˆ ce leh, chi ve a viˉ a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a meh a nyi awˬ hk'aw lo change te hk'a pehꞈ cawˇ ve lehˬ, กฎหมาย liˇ teˇ pawˆ piˇ ve teˇ pawˆ chehˇ ve president teˇ caˇ ve yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve hk'a dehꞈ k'oˆ ve amendment k'oˆ te sheˍ lehˬ, law regulation teˇ hpaˍ change te sheˍ, every day change te sheˍ meh. School policy teˇ hpaˍ, city council teˇ hpaˍ change te sheˍ lehˬ, hk'e ve policy teˇ hpaˍ kanˉ dawˇ leh change te sheˍ, hk'a pehꞈ nuˇ, hk'a pehꞈ nuˇ cawˬ yaˇ-oˬ, a nyi g'a shiˍ yaˇ-oˬ. Change, pa k'ai sheˍ, change te sheˍ meh. Hk'e maˇ k'oˆ, a nyi chaw dawˇ g'aw tuˬ a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'oˇ e te htaˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'aw k'oˆ le k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, yesterday, today, and tomorrow k'oˆ sheˍ, maybe in the future k'oˆ le k'oˆ lehˬ, today, yesterday, today, and tomorrow, God is no change k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, a miˇ nyi yaˇ nyi leh co co la tuˬ awˬ pon maˇ pa awˬ ceˇ. No change. No change. G'uiˬsha ve, suhˍ lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ mehˍ, God's law, no change. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, no change. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ to character lehˬ, yawˇ ve awˬ to, his own self lehˬ, his own body is no change. A miˇ htaˇ Aˍdanˍ Iˉvaˆ te leh, Aˍbraˍhanˍ Iˉcaˆ Yaˍkoˆ te leh, a meh ve a nu viˉ teˇ co awˬ hk'aw lo, God is no change. Awˬ to hk'a hk'a shuˍ, yawˇ ve law กฎหมาย liˇ maˇ pa leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ liˇ maˇ pa hk'a hk'a shuˍ. Hpehꞈ chehˇ sheˍ. Teˇ lawˇ ve teˇ lawˇ, teˇ lawˇ teˇ ve teˇ lawˇ teˇ, nyiˇ lawˇ nyiˇ lawˇ, hk'aˬ htaˇ le, awˬ laˇ liˇ maˇ hkiˬ maˇ yawˇ hk'aˬ htaˇ le, the same. Shiˍ a hk'a gaˬ leh, shiˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ ve hkawˇ taw maˇ law le maˇ yawˇ awˬ to. 10 pawˆ 20 pawˆ hk'aˬ nyi pawˆ law le, shiˍ ve oˇ ve naˆ naˆ tawˇ shuˍ a. G'uiˬsha yawˇ hk'e hpehꞈ, tawˇ shuˍ hpehꞈ. OK, chi ve yoˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ liꞈ hpu hk'aw maˍ yaˇ nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ lehˬ, a miˇ nyi yaˇ nyi co co yawˇ maˇ pa awˬ ceˇ. Nawˬ pa leh htaꞈ dawˇ maˇ pa awˬ. Oˇ, yaˇ nyi yoˬ, 2017 gaˬ leh lehˬ, a miˇ htaˇ 19 vaˬ teˇ te a meh 2017 gaˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ hk'aˇ pa naˍ, G'uiˬsha yawˇ ve chi hk'e hk'e naˍ, chaw yaˇ ca k'awꞈ dawˇ le, G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ maˇ pa awˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw a nyi, liꞈ hkawˇ nehˬ awˬ hk'aw a nyi k'ai ve teˇ maˇ liꞈ hkawˇ cawˬ hawˬ. A miˇ nyi yaˇ nyi co co Yeˍsuˆ maˇ pa ve hawˬ. A nyi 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 chaw yaˇ pa ve Yeˍsuˆ maˇ pa hawˬ. Liꞈ hkawˇ liˇ kaꞈ chehˇ sheˍ lawˬ. Ngaˬ liˇ nyi liˇ kaꞈ chehˇ a. A hpu a geh ve a teˇ hpaˍ leh, Yeˍsuˆ awˬ co co ve teˇ miˬguiˬ chaw yaˇ pa ve awˬ ceˇ. Chi ve daꞈ jaˇ sheˍ, liꞈ hpu awˬ tawˍ cawˬ a yaˇ-oˬ. He aimed the same direction yesterday, today, and tomorrow. Yawˇ ve aim te laˬ sheˍ mehˍ, yawˇ ve mawˬ laˬ sheˍ k'oˆ yaˇ, aim k'oˆ yaˇ. Yawˇ ve aim te laˬ sheˍ, mawˬ laˬ sheˍ oˇ ve lehˬ, a miˇ nyi yaˇ nyi co co ve yawˇ ve the same direction. The same direction mehˍ. No left, no right, no back. Almost all the time lehˬ, the same direction.